на красноборской земле. Вага луныс бергӧдчис югыд вылӧ, тулыс вылӧ. Луныс лои кузьджык да гажаджык. Весна ведь скоро оз ваття, чиганъяс век нин шубанысӧ вузалісны. А татшӧм бур гӧсьтъяс миян дорӧ воисны, да нӧшта на сьӧлӧм вылӧ кыпыд да лӧсьыд. Чолӧмалам тіянӧс ыджыд гаж вылын. Мед шонді моз югъялан рӧмъяснад сыръя. Зэв радӧсь аддзысьӧмлы дона изьваса йӧзкӧд. Мый нӧ сватья, вай корам бакуса гӧсьтъяссӧ. Илля лунъя гаж тай кӧсйӧны петкӧдлыны. Приглашаю, приглашаю. Бара Илля лун воис. Луныс тай, буракӧ, мичамӧдӧ лоны. Сідзкӧ, ярыс, бур ло. Челядьыс бур на узьӧны. А сёйисны? Сёйисны, рокӧн векли. Но ме ваннӧйсӧ кӧртыштны ветла. Но мый? Ин, ин, мый ваччӧны. Ой, Надя, кокӧс тай куль, нӧшта мукӧд асьыс. Но. Асъя мысла, но куль, куль. Веж, Коля, вежа, вежа. Веж, веж, веж. Ой, веж. Ой, ёж, ёж, ёж. Мӧдтӧ кӧмӧ, кӧмӧ мӧдтӧ. Кӧмӧ нӧшта мукӧд асьыс. А кӧсъя кӧмӧ. Мый нӧ, ачым кӧмӧ. Ачым кӧмӧ, нӧшта мукӧд. Ой, мыйкӧ, бабӧ, сразу готовить надо. Ой, кута, ветлӧ, янтояс, ме бара оз и чегла, ме эськӧ кута. Ой, але, ой. Хайнас, ой, хайнас, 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 хайнас. Хайнас, медся чӧскыдыс. Ради бога, чӧста готовить, артистъясыс поздравитча. Но, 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 но. Хайнас, да. Ой, мыр кок коръя али мый? Чӧскыд, чӧскыд, Валя, кутшӧм чӧскыд. Чӧскыд, чӧскыд, бур. Мый нӧ, Егорӧй, воис кутшӧма, колис, кӧрыс кутшӧма воліс? Кӧрыс-тӧ оліс зэв рама. Но. Ном нин да лӧддьыс муні, зэв рама асьныс оліс. Спокой, кӧть ачыс водта луись. А Митрей да бара вӧркӧдӧсыс мыр помасьтӧма. Да висьталіс, вертолётас гасьтӧ мича нылъяс лоӧма да уборщикӧн ог на кӧть ветлӧ, ветлӧ. Не, вертолётыс татӧн зыв, чом. Ой, Надя, чом сӧ, пошла, ой, Ӧльысь тотшкисны да. А Митрей пиӧ дадюлӧн пайяга юӧдзыс лэччыліс да лым катіс, да лымъяс гудыртыштіс олалі. Ну и бур, мед сёйинныд да юинныд. Надежда Николаевна, а ми ещӧ на и тӧдам, мый и вындорсӧ кӧр дор олӧмсьыс да кӧр видзысьясысь гижӧма. Гижинныд? А коркӧ та гижлі. О. Абу лэчтас кольлінныд? А быдсӧн вӧлі лэчтас кольлі. Но вот ми ведь ыджыд подарок тіян вайим. Тайӧ гашекъяс тшӧтш вайим, вӧлӧстысь, мыйтакӧ, мыйтӧгъяс. Надежда Николаевна, миян книганыд петӧма, шусьӧ «Тундралы сьылӧм», видзӧдлы, кутшӧм мича книгаыс. Да, тіянлы подарок. Ёгорӧй подарок. Надежда Николаевна, а сэндӧ тіян бур частушка гижӧма, гашкӧ, мыйкӧ сьылыштанныд, ассьыныд частушкасӧ кӧр дор олӧмсьыс. Мыйла ог, ме ведь зэв любита сьывнысӧ, мед токо баянистыс ворсыштас. Вай ворсам. Кӧр дор олӧм ёна сьӧкыд, рӧбитаыс мычтылӧ, тулыс воа, шонді петас, бара кыскӧ тундраӧ. Баба дадьлӧн бокыш джуджыд льӧм-пуньӧр нюкультӧма, дзоля мортсӧ пукалӧ, лымбыдатьын вӧрзьӧма. Чунь-пом пуӧн йӧктойла, чорыд тшӧтки ме ӧкта, мича тӧвек юр бура, кыза вольӧс рачкеда. Выль солянка лӧсьӧда, уна тшалак кольӧда, бур кораяс велӧда, Илля лун вылӧ ветла. Лӧддзанымъя шоныд кадӧ милӧй мам дӧра видзӧ, пурга дырйи сылы кӧдзыд майша юрсӧ кыпӧдӧ. Ностальгия тундра помлась ставлысь морӧс топӧдӧ, частушкаяс кывзӧм бӧрын сьӧлӧм шаньтыд хлопайтӧ. Трош пиӧ локтіс. Бура чӧскыд мырпомыс. Ой, кӧр дор мырпомыс, бура чӧскыд. Абу, абу гӧтра, зэв рӧбитӧ детина, да бур пастухсӧ миян. А тіян мый, гашкӧ, невеста абу выйым? А мыйла абу выйым? Выйым. Пока миян зэв и томна, мича Сашук пукалӧ, ведь. жукну. Митрайлы радейтчам. Наверно, наверно. А ме, наверно, Митрайлы забыль бур, а бур ёрт кӧ веськӧ нӧшта аддзас. Сэтшӧм нин сьӧлӧмлы бур лоӧ. Да ведь. Пуся думнам нин подаркияс лӧсьӧдалі. Лӧбъясысь тучурча. Бур, лӧсялӧ кӧ, тайӧ миянлы бара мында сетны колӧ кӧ. Ой, а та важъя, Надежда Николаевна. Зэв важъя, прадедъясӧлӧн нин. Зэв важъя менам колӧ кӧ лыс. Тайӧ пӧры. Тайӧ дедъяслӧн нин, прадедъяслӧн нин колӧ кӧ лыс. Меным сюрлі айӧсянь, айӧ мен сетліс, айӧ бара айӧс сетлӧма. Война дырйиыс, 42-й годас, чомйӧ локтас. Айӧ айлы пӧвеска, колӧ мунны война вылӧ. Муныгас пиыслы сетас тайӧс колӧ кӧ лысӧ. Висьталӧ, сохранит, берегит дедъясыдлысь. Месяц кольӧ, да бара аслыс пиыслы бара, меным айӧлы бара локтас пӧвеска, бара колӧ мунны война вылӧ. Кор лэччас вӧлӧсьтӧ, пагрӧмас сюяс, бабыслы тайӧс дзебас, муас, сюйӧ и думайтчӧ, локта кӧ, босьта, а ог кӧ лок, ме сэтчӧ и кольӧ. Айыс усьӧма война вылас, а ачыс айӧ локтас 7 во да 3 месяц мысти. Сэсся локтӧм бӧрас шедӧдас пагрӧмсьыс колӧ кӧ лысӧ. Мунас кӧр дорӧ бӧр ветлыны. Пыр видзӧма колӧ кӧ лысӧ, вӧжжи юрас, кыдз тіян яндоясӧ висьтооны, сермедас. Абу лэдзлӧма сьылъяс кӧрыслы. Мед оз вож, берегитӧма. Но, а сідзкӧ, Надежда Николаевна, тайӧ песняяс вот тіян сборникын колокольчикысь, калы посвятитӧма? Калы, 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 калы. А мыйла вайӧ сьылыштан сійӧ сьыланкывсӧ? Вайӧ сьылыштан, конечно. рады приветствовать вас на районном фестивале фольклорных коллективов. Чем замечателен этот праздник? Этот праздник сохранения языка, культуры, обычаев и традиций. Каждый коллектив сегодня, как жемчужина в прекрасном ожерелье национальных культур нашего района. И о каждом можно рассказывать бесконечно долго. Отрадно, что рядом с мастерами сцены молодые таланты, наши дети, им жить дальше, им хранить дальше наш язык и культуру. Поэтому желаю вам хорошего настроения и отдыха на замечательном празднике. Здравствуй, сватья! Ну? Кытчӧ восьтӧны, никуда сходила? Виделись ещё уже нин да. Козу тай козёл дорӧ водила. Ну, а сэсся не слышал, как живёт? Кӧтырыскӧд Влад уже. Ничего, что живут, да, деньганыс тая уже. Ну, чом нин, сватья, быдтӧм сэтӧн только ясьылан. Сідзи эм. Ой, сэсся мыйкӧ кӧ ещӧ на кӧ юавны да забыла. Ну что? Ой, память. Да, картошканэ кутшӧм ӧні вузалан? Тэ вот только шулы. По 100 рублей. Чё он ветра? Но? Ой, помнит, адам кӧ, Костина юавны да. Ну, спрашивай пока тут. Юала, юала. Козёл тай вон, коза то вон то прыгает. Сватья, сосед Павел коді, коді? Налӧн роднӧй Кочвиръюысь. Но, а Кошляк Прокӧд? Налӧн став родныс югыд бугыль вӧвлі. О, а Ельник Вась? Ну, родня то и киссьӧм чуманыс. Кукань Марья? Вешкыр во, менсьым вомыс пасьтӧдзыс, сэтӧн вӧвлі. А Кӧин Ванько? Не спрашивай, ещё юсь. О, виччышлы. Бертымсянь коллективъяс локтӧны Рубин да Радуга. Шуӧны пӧ тай, ыж кӧ видзан, сы да и олан. А вот это коза ыж. Вай видзӧдам. Вай видзӧдам. Козу гӧн. Сэ жыра. Но, а сылалӧм помасис, позьӧ и лун югыдсӧ кутны да пуксьылны печкысьны. О, ой, ну, бара тоже. Уж бабсӧ вотаси, ог тӧд, бара мый вотсынза. Ой, но, слава богу. Но. Бара позьӧ кыш мыськыны. Но, кыш. Валяыс тай пиялӧма лавкасянь локта. А, мыйкӧ Валяыс ваксӧ кылӧ. Ӧмесӧ восьтӧ. Валяыс пиялӧма. Быдсӧ куимӧс. Но, сідзкӧ да, вот ыс. Да, вот, бара печаль. А друг бара кутас тія. Ӧтдортны мамыс да, бара ведь мый миян воз кутас бабитчыны гортын. Но, а мый тэ сейчас? А мый тэ печкысян, а мый нин? А ме пукси. А ме сёрни восьтыла да чӧж нистыся, кыдз ме дӧзьӧрджык, а то ведь бара заказ вӧлі, дем пасьтала, ваче гозъя, ас гозъя колӧ кыйны. Но, кыдз ӧдйӧджык, ӧдйӧджык, ӧдйӧджык шорт карны. Шорт карны. О, здравствуйте, суседкаяс, здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Ой, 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 тоже. Ой, Валя, груньділа карандыта. Ну, давай, Кира, капитан, ну, чука, бара мӧдӧ велӧдчыны кыйны да, чоста босьтіас кӧдйӧ. А мне, ну, кӧдйӧ, кӧдйӧ, самбарка кайвам. Ой, кутшӧм тіян мича козянны, да и росписьясӧ, менам бабӧлӧн сэтшӧм жӧ. Ой, это козянныс на, а бабӧлӧн пиданӧйыс рӧд чукалысь кӧть карны мада менам. Мый сійӧ да жалейтӧ да видза. А Надя бабӧ, тэ на мый каран? А ме нистыся мада. А тая нистысян, тай босьтасны вурунсӧ, тадзи нистӧныс. Молодеч мада, мый тӧдны мӧдан, мый сэтшӧм нистысяныс да козяньыс. А ӧнія уджысь быдман челядьыс нинӧм оз тӧдныс. Молодеч, тӧдан. А тӧдны колӧ, а то важъясӧ вунӧдӧныс ӧдйӧ. Тӧд да пӧмнит, и ёгъяс вылысь тов. Ой, кутшӧм кӧ мый кӧ. Абу бур ли выльысь шӧртыс менам. Ой, зэй овлӧ менам тані вуруныс бура и кокельӧсь. Да, воддза кодӧс партиясӧ вурунсӧ кадӧ. Сэтшӧм бур вӧлі, нигӧн вӧлі да. А ӧні ог тӧд, бура и мамоча. А тӧдан, внучка, мед вуруныс вӧлі бур, мый хозяйкаыс висьталӧ, кор ыжсӧ шырас да пидзӧс костас юмсӧ босьтас ыжсӧ да шырӧм гӧннас вывтіыс мольӧдӧ да висьталӧ: пырта йылӧ ин чеччов, маек йылӧ ин кышась. Хозяйкаыдлы вылысас бур гӧн быдты. Ой-ой-ой, мый нӧ тэ каран, мадам, мый нӧ шырансӧ ин бергӧдлы, оз позь. А мыйла оз позь? А висьталӧны, шырансӧ кӧ бергӧдлан кызан вылас, хозяйкаыслӧн ыжйыс шыас бергалӧ. Ой, бергӧдлы, ме веяс, кука валя да бергӧд, мадам. Ин йылла видзӧд, то бара на новые ворота, а видзӧд, бабель кыя. Асьным ыжъяссӧ видзам да. Вурун деласӧ аслыным колӧ карны. Ой, а чӧтка, мый нӧ ыжъяссӧ да шырны на. А, иг на, гӧныс дженьыд на да, мӧдам артмылас шырны. А ми кык баля шырим, старикыс вӧлі гын год ошйыны гындыны. О, но, сідзкӧ сійӧ. А ми иг на, ми там мыйкӧ кыр коляссӧ на кыям, мый выйымыс. Тані тай жӧ кыйны, мана, мӧда да синме оз нин бура аддзы. Тэ видзӧд эськӧ. Велӧдчы, Ленушка, велӧдчы. Велӧдчы, велӧдчы. Вуруныс мед пуйыс тупыльӧдіс зэй кузь. На перво балясӧ шыран. Сэсся вурунсӧ мыськан, да он на ӧти пӧлӧс ваан, уна пӧлӧс ваан. Сэсся косьтан, да паськӧдлан, да нистан, да печкан, да кутшкыны на ведь колӧ. А мый нӧ кутшкынысӧ? Кутшкынысӧ. Так, кык шӧртӧс куалан, да, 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 кык шӧртӧс куалан, бергӧдлӧ мен гартансас, гара лоӧ да, топыд лоӧ шӧртыс. Аддзан, кутшӧм да гара. Аддзан, то кык ӧтлаӧ гартӧма. Сійӧ мыйым пушкас да, сэсся и лоӧ. Сэсся и сыысь бара быдсямасӧ, быдсяма унасӧ кыян на. Быдсямасӧ ведь позьӧ кыйны, ыж вурун гӧнсьыс и бачӧктӧ кыян, и лаштӧ кыян, язанка и жилет. Но быдсяма позьӧ кыйны. А сійӧ кыйӧмыс только, а на и ыж пусьыс на быдсямасӧ вурӧныс, и малича вурӧныс, и полушубок вурӧныс, и кокад липмича вурӧныс, и тіян на шубнӧй вачӧк, а менам пӧмнита быдмӧга, менам вӧлі дублёнка, ыж кузь, вылыс вӧлі сьӧдӧн краситӧма, а воротникыс да шуба дорыс еджыд ыж кузь да, то красавица ведь вӧлі, а кутшӧм шоныд, то ӧддьӧла вылысас. А мый тэ ӧддьӧла? Ыж кузьыс и зэй мича важӧн, курика ӧддьӧла, курика ӧддьӧла. Мый нӧ? Курика ӧддьӧла сійӧ. Эстӧн увтіыс кӧрман моз ӧтлаӧма, кок тэ сэтчӧ шыян. А то курмысян мог. А важӧн на ведь кор ыж кузь зэй ньӧб да карӧма, эжыд зэй ньӧб да кис кодь, сы вылын узьлісны. Сэк нэмӧсь мада олӧм. Из ни ревматизма вӧлі ни, остеохондроз нинӧм эз вӧв. Вот это да! А менам пӧмнита, миян бабъялӧн вӧлі гындӧма вурунысь наколенник, вот пидзӧсыс висьӧ, сійӧ кӧрсала да сійӧн и лечитчыліс. А оз куж гынкодтӧ гындыны, а ми пӧмнита дзолян на пыр ведь ас гындӧм гынкодь вӧлі. Миян пыр Малань баб суседканым гындысис. Да, сэтшӧм вӧлі небыд гынкодьыс. А миян на айӧ оліс, а пустынясӧ вӧлі, дедыд? Но, ме тоже пустынясӧ вӧлі, да. Но, сэн пустыняс этша абу быд керкаын гындысьӧмаӧсь. Вузӧс вылӧ гындысьӧмаӧсь. Чӧлі висьтоола, гашкӧ, вспомнита. Захаров у нас сеть, ну. Сэсся Юсь Борис гындысьӧма. И, значит, Варя гындысьӧма. И Петыр Мику. Микула гындысьӧма, да. Вот. А аслыныс сэсся вот гындысьӧмаӧсь вузӧс вылӧ. А аслыныс пӧшти быд керкаын аслыныс гындысьӧмаӧсь, ӧні ведь. Эшшӧ ӧтик-ӧтик кодкӧ гындысяс, а? Ставыс ведь тані тай. Мунан лавкаӧ да гынкодь ньӧба. Ставыс выйым, машина гынкодь, кутшӧм тай. Оз ог и юрнымӧс эз кыпӧдлы. И даже вурун лачсӧ, вурун чулкисӧ лавкаысь ньӧба. А ведь вурун чулки йылысь тӧда частушка. Ой, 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 ой. Здравствуйте. Ой, лок, мада, прӧйдит, прӧйдит. Ог-ог, ме тэрмася, сэні бабӧ могӧн ыстіс. Мый нӧ бара? Но, а мый нӧ, прӧйдит, важӧн висьталісны, тадзи дорын кӧ сулалан, могӧн кӧ воан. Ыж поросла воӧма, а миян ыж порос эськӧ выйым, мада, да ас турун колӧ. Но, прӧйдит, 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 да. Водзӧ мӧдысь воан да прӧйдит, ай, тадзи дорын сулалан. Спасибо, до свидания. Ой, мада, внучка, колӧ миян тоже гортӧ мунны, ӧд мужикъяс рӧмета вылысь кӧнкӧ нин воасны, а? Кутӧ веӧны петӧма. Менам ведь на куръясӧ кутӧ. Бабӧ, лок, кутыштам на. Картупельсӧ веськӧ чиститі да, ыж яйсӧ вундылі, а. Да мый нӧ, мада, суседка, ыж яйсӧ зэв небыд, зэв небзьӧ. Да, гашкӧ, водзджык на воасны, лок, лок, мунам. Кызысь бабка, то Таня больше не даст. Ой, баба, детская. Ну ладно. Асьныд бара вылӧ, асьныд миянтӧ видзӧдлы. Водзӧ миянтӧ кутӧ. До свидания. Ой. Ох, тай на донзьӧ, ыжсӧ видзны, асланым буруныс, асланым куыс. И чӧскыд небыд яйыс. Ыжтӧ кӧ видзан, шуда и олан. Ӧльӧ-пӧльӧ, паньтыр-лельӧ, паньыштас да паньыд кольӧ. Сударыня, буки-веки век, ваш-ваш Нина, лук мешӧк. Ош Татьяна, Елена-Велена, Акулина, Дышмерина. Мый, сама ты обезьяна, горцитана, гоза-гоза-гоза. Ну вот, босьтіс да и скӧрмис, а коді нӧ гӧстьястӧ корас? Ну, ачым и корала. Гансаясӧс мед важъя йӧзлы сьылӧм йӧктӧмнысӧ петкӧдласны. Видза олан, Ивановна! Здравствуйте! Видза олан, нывъяс! Кутшӧма олан, кваншалӧй? Ура! Локтіс танцы нуӧдны. Но, ми тоже Сандраӧ петкӧдлам тайӧ, гуляйтӧм да курим. Вайлы ворсысь, а ми сьылыштам да и класснӧй гудӧк ворсӧмтӧ да и локтасны йӧктысьясыс. испанец и краковяк. Наверно, испанецъяс да полякъяс воисны гӧсьті миян дорӧ. Фигура третья, краковяк! Донъяс да нывъяс, Чикагоысьсӧ йӧктыштам. Кадсьыштам да разьыштам. Да, делаыс тай так. Йӧктам, йӧктам. Ивановна, ворсны, ворсны. тай дона жӧ да, мый нӧ сэсся. Сватья, а где она ещё ходила? Кого видела? Ходила много. Ош мыльксянь да поп пидзӧдз, а поп пидзӧдз да нюр. Это, нюрсянь, короче, сэтӧн выйым места. Вот туда. Да прямо на ваш праздник торопилась. Да никого не вижу, а где вертепские? Менӧ тай вотӧдлісны. Локтісны жӧ? Локтісны. А мый нӧ кутасны петкӧдлыны? А петкӧдласны найӧ нимтысьӧм пудъясьӧмнысӧ. Бура, ой, бура, Никита, нимтысьны лок. Никита. Александра, тутан, быд пельӧсӧ люкасян, Анна Павловна, Захар Павловна, наступ, паступ, Маша лича, калича, сера чупля, налича. А давайте ог кутчӧ галичӧны, частушкаяс сьылам. А понда вошъяс, пудъясям. Ӧтчыд мамӧ ньӧбис боті, кык лун новлі, сійӧ поті, а мӧдсӧ пачын соті. Настя, тэ вошъя. Ичӧт сиктӧ олан и гажа, и мича тэнад чужӧмбан. Изьва юӧй, парма вӧрӧй, чужанінӧй менам и тан. Ой-ой, шоныд и вой, мусаяслӧн и небыд сой, шондібанӧй, олӧманӧй, зарни югӧръястӧ. Ну, внучка, ну, мый кутӧ? Но, мый на понна волін, но. Давай. Вот так уже не кутӧ, не могу. Видза оланныд! Ой, видза оланныд! Ой, ей, кутшӧм уджыс гӧстьӧ, вай, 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 пуксьы, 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 вай, да висьталӧ мыйкӧ делӧсӧ. Дедук, вай мыйкӧ миянлы мойд. Ме? Мый нӧ ме тіянлы мойда, бритнысӧ ог кув да. Но кывзы! Мужик гӧгӧр котралӧ, керка быттьӧ вӧв. Москыс увнӧ вон вылӧ, скоро сылысь йӧв. Шырыс каймис, шырын пышъялӧм, кокас пыр-пыр-пыр. Кӧзяйканас ухватіс, пачыд кыскӧ дор. Мый нӧ, дедӧ, висьталан, бритны тэ он куж, а челядьсӧ эг куж пӧръядлан. Мый нӧ ме бритны ог куж. Мый нӧ кужан каймис, гут кутӧ ветлалӧ. Но ворса ме, челядьыскӧд, ворса. Мый нӧ олӧ челядь? Загадкаястӧ тӧданныд он? Тӧдам. Час тайӧ нӧ ме тіянлы сета загадка думышта да. Ой, варгыль кока. Шоныд пася, парма ягын тапикасьӧ, ыджыд гыжъя, тӧвнас узьӧ, код нӧ тайӧ? Гашкӧ, тайӧ слон. Слон, мый аслым слон. Ау. Ме тӧда, тайӧ ош. Ош и мыйӧ, Васюка молодец. Мый нӧ, гашкӧ, ошнад ворсыштанныд да? Ворсыштам. Вайӧ сувтыштӧ да ворсыштам ошкас. Код нӧ ошнас лоас? Пуньӧсям, пуньӧсям, коді ошнас лоас. Ӧтик, мӧдик, кык, мык, куим, муим, нёль, вӧль, вит, микс, квайт, нянь, сизим, визем, кӧкъямыс, кӧкъямыс, ӧкмыс, рӧкмыс, кӧкъямыс, квас, шапка, бабка, киссьӧ квас. Оля, тэ лоан ошнас. Ой, вай, Олюка, ошкав. Ошкӧ, бабӧ, ошкӧ, бабӧ, чӧвтӧ воктам, кувтӧ ӧктам, бур вотӧс босьтам, лёк вотӧс сьӧлӧктам. Ой, ой, Васюка, ошкӧ, успей. Ошкӧ, бабӧ, ошкӧ, бабӧ, чӧвтӧ воктам, кувтӧ ӧктам, бур вотӧс босьтам, лёк вотӧс сьӧлӧктам. Но, мый нӧ, баба, и Олюкӧс кутісны. Давай, пуксьы, ош местаӧ пуксьы. Ошкӧ, бабӧ, ошкӧ, бабӧ, чӧвтӧ воктам, кувтӧ ӧктам, бур вотӧс босьтам, лёк вотӧс сьӧлӧктам. Ой, некодӧс эз и кут. Ой, кутшӧм шумаӧсь, вай нӧ пуксьылӧ. Мый нӧ бара шумаӧсь, челядь, челядь, и мый? А ме тай нӧ виччысям, кутшӧм чӧв он. Ми важӧн тӧдам, кутшӧм игра ворсылім. Кор тшӧкыда серӧктас. Ворсыштам, ог, челядь? Ворсыштам. Ворсыштам. Кутшӧм сувтім. Кыясӧ висьталӧ. Кыясӧ висьталӧ. Кутшӧм сувтім. Кодлӧн вомыс первой воссяс, коді серӧктас, сійӧс и босьтам, и ставным печлам. Аски карнан, ки карнан, кодлӧн водзджык пинь воссяс, да Мый нӧ эшшӧ пыр ворсам? Ворсам. Аски канан, ки канан, ходлӧн водзджык пинь воссяс, 10 увик, 10 печик, тю-тю-тю. Серӧктін на шӧр вайӧдӧ. Шу. А, серӧктін, вот ӧні печлала. Ой. Ой. Вайӧ шойччыштӧ сэсся. Вайӧ. Но-ко, челядьӧ. Муӧдныд яндзимныд, эськӧ мӧда. Тӧданныд он пословицаяссӧ? Тӧда. Но, висьталӧ, кутшӧмӧс тӧданныд. Витӧн ӧтикӧс оз виччысьны. Тыш да гош. Бурӧй мамыслӧн и челядьыс бурӧсь. Бӧрысь да челядьӧс койдысь. Велӧдчытӧгыд мортӧн он ло. Серам, серам да мывкыдтӧ эн вошты. Вот, вот, серам, серам да мывкыдтӧ эн вошты. Айды нӧшта ӧтик загадка тіянлы сетам. Ичӧтик гӧнтор, рудӧк пася, кинчӧ вывті эз кӧдны, сёян аслыс корсьысьӧ. Гашкӧ, тараканскӧй. Абу, абу канди. Гашкӧ, шыр. Абу шыр. Пышкай. О, пышкай эм, а вот тӧданныд он рочса пышкайыссӧ? Тӧда, тӧда. Коді нӧ сійӧ? Воробей. О, тӧданныд тай мый нӧ, гашкӧ, ворсанныд пышкайнад да? Ворсам. Коді нӧ пышкайнас? Кутъясян, коді пышкайнас лоас. Ӧти, кык, куим, нёль. Кос пу йылысь усис коль. Сійӧс нуис визу вӧр, увлывъян тӧв эз и коль. Максим, тэ лоан пышкайнас. Ой, да, синсӧ кӧрталам Максимлысь. Синсӧ вай кӧртыд да. Инмыдзаыд оз тыдо. Миян гажа садйӧрӧ локтіс пышкай да сьылӧ: пышкай, пышкай, эн буграв, коді нявӧсас сӧдмав. Данил. Миян гажа садйӧрӧ локтіс пышкай да сьылӧ: пышкай, пышкай, эн буграв, коді нявӧсас сӧдмав. София. Ой, казяліс. Айды, Софа, тэ бара лоан. Айды, София, сувтӧд. Миян гажа садйӧрӧ локтіс пышкай да сьылӧ: пышкай, пышкай, эн буграв, коді нявӧсас сӧдмав. Ой, изи казё, да мый нӧ сэсся вай, пасик ворслыны да тӧдай. Время ещё нин. Вай кӧзяйка гӧститӧ, но уже гӧсть. Сетышт челядьыслы да, сэсся и гортаныс вежа пӧра петкӧдлыны. Видзӧдыштам. Видзӧдыштам. Важсянь и ӧнія пӧраӧдз Галпи сиктын Рӧштво бӧрын том нывъяс да зонъяс пыр машкуритчисны да нашудитчисны. Ок и кыдз дурачитчисны, а кодӧс кодкӧд пӧимӧн только эз и вехитлыны. Пес кӧсчӧр кисьтісны, ӧбесъяс лымъясӧн тыртісны, сідз парасӧн пач трубаяс вевттьылісны, а мыдтӧм кашава да додь шорӧ лэдзисны. О, мыйсӧ сӧмын эз и карлыны. И вот тайӧ вежа пӧраас медся уна сюрліс туй дорын олысьлы Аким дедлы. Мыйла, король да, таво мый миянлы ставнас пессӧ кисьтісны. И доддяссӧ, кашаваяссӧ шорӧ лэдзалісны. Арчӧлы, арчӧлы, а мый нӧ эстӧн? Пӧим али мый? Пӧим. Мый нӧ? Али чӧлы, чӧлы, висьтав. Кодкӧд вехитісны, но, кӧнӧ, кӧнӧ, кӧнӧ. Менӧ быд во сыкӧд вехитӧны. Пӧлаш баб дорӧ нинӧм ог волы. Но ничего, вежа пӧра ведь вомас, сідзи колӧ. Но, а ті нӧ кодъяс? Машкуръяс. Да ме тӧда, мый ті машкуръяс, асьныд кодъяс оланныд? Ой, нывъяс, нывъяс. А ми Аким дед дорӧ локтім, вайӧ сійӧс сьылӧдам да йӧктӧдам. А кутшӧм ме йӧктысь? А вай, подруга, петалам да народсӧ гажӧдам, а Галпи йылысь сьылыштам да гажтӧдам, яшкыштам. А кымӧр локтіс, кымӧр локтіс, локтасӧ расалиос, а милӧ локтӧ, милӧ локтӧ, локтӧ пыр расалиос. А Галпи кузя мелес лала сиктсӧ, юкӧ зарни шор, шор полӧныс кватьсьӧ нин, найӧ пӧрӧдны оз позь. Менӧ 100 во нин эг йӧктыл, ті менӧ йӧктӧданныд. Лагӧ словаысь бара юрыд гӧгӧрвоис, но тэ забыль жӧ. Вежа пӧра локтӧма, колӧ йӧктыны. Аким дедӧ, дона, жаль-ма да. Миянӧс тэ дорад пролыны на колӧ гортад. Чӧлы, чӧлы, чӧлы. Машкурыс мый вайӧ? Шуд вайӧ. Здоровье. Став бурсӧ. Конфетӧд выйым абу? А? Конфет. Выйым, сарухаыслӧн на, гашкӧ, пӧжасъясыс кольӧны. А гашкӧ, на и стопка кисьта. Вайӧ сьылыштам. Эх, каляда, каляда, отворяй ворота. Пришла коляда накануне Рождества. С пышками, с бабика улысь пресса кисьтам. Давай, кисьтам. Спасибо, дед. Молодец. Спасибо. А мый нӧ галахъяс дорӧ пыралін да мый сетіс? Но ничего, ничего, ну, я ничего. Мунам уже. Мунам, ветлам. А чӧлӧ кытчӧ нӧ нӧшта ветлӧ? Бабиковъясӧдз пыралӧ. Вай, мунім бабиков. А, забыл, бабик, мунім бабиков дорӧ. Кисьтіс! Бабиковлысь пресса кисьтіс. Пышъя, нылъяс, миянтӧ думайтасны. Ой, я дорӧ на пыжыс усяс. Чем взялись? Мича оланныд, дона гӧсьтъяс. Талун тіян дорӧ локтісны Виюр садйысь посни войтыр петкӧдлыны ассьыныс кужан луннысӧ. А найӧ то кужӧныс не сӧмын ворсны, но и мича сьывны, йӧктыны. Видзӧдӧй. Ӧти, кык, куим, рачкис! Изьва ю омсаясӧс кага видзӧм петкӧдлыны. Мулыс бӧжнад чышко. Яйсӧ бӧжнад. Лёксьымысь, лёк кылысь сохранит да берегит. А да, лёк васӧ руа да кисьта. Ӧбӧссайӧ. Мун ковмӧ вӧр-ва вылӧ да быдӧснӧ юр вылӧ. Мун мадерсӧ. Бура туктан, да туктан. Эм ведь колӧма. Эм ведь. Милӧ, челядьыс, мый нин ме сэтшӧмъяснас ог занимайтчы да ог и тӧд. Но мый тэкӧд тӧд, мый колӧ шуӧдчыны да сипыны да завесьсӧ колӧ топтыны, сиптыны. Челядьыслӧн кытчӧ первой пиньыс оз пет, оз позь петкӧдлыны некодлы. Ладно, дедыс воас да, уна сир юрсылӧн да. Пыртас да туктан. Сиптан. Сипты, сипты. Ой, ой, ой. Сатя, качайтышт, ӧньмис тай. Качайта, качайта. Менам синмӧ бур и ков. О, тэ сэтӧн ог ков. Ме самӧй пукта да чай юа, асывнас надо пӧжсьыны. Ну, надо праздник бур да. Ой, баю, баюшки, баю. Айыд локтас, песмыш, кадсӧ локтас. Мамыд локтас тунӧ, мӧсӧ лысьтас, кульӧ пыртас, бабыд шаньга пӧжалас, выйӧн майтас. Уй, жаль, уй, благословася. Ме мый вӧлі колӧма. А мучитӧны, сутки не мучитӧны, мед менӧ корисны. Самӧварӧ кузис, Катя. Унмовсьыс да лок. Ой, Ен жӧ нин тэнӧ вайӧ. Господи, сетӧ здоровье. Сарай, Ен, здоровье. Верма. Важӧн юысьясыс эг на волыны. А кӧнкӧ тыдалӧны ни? Но кто кто? Кетчуевские, конечно. Вежа пӧра, все согласны. Валентина! Валь, локты, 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 колӧ, вед кумавтас, аттьӧа да локтӧны да, пызанлас лӧсьӧдыштны. Валь, самбарсӧ ваям да, чашкаяс да, мыйкӧ пӧжас да. Валь, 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 локты. Ӧдйӧджык, ӧдйӧджык, ӧдйӧджык. Пӧжассӧ вай. Волытӧ, гӧстяяс локтӧны да, пӧтӧрик колӧ пызан. Статка мама самовар, золотые чашечки, скоро милый мой приедет. Вышитой рубашечки. Кутшӧм кумаяс. Статка да, конечно. Ладно, пызан. Вай шӧрышт, шӧрышт, нянь топка, шӧрышт, пӧжассӧ шӧрышт да. Готовитам да, локтасны сэтӧн. Ячко! Вячеслав! Мый нӧ тадз пыр-пыр пельтӧмсьӧма пӧрысь усьыс? Яче! О, мый нӧ горзан, мый бара лои? Локтӧ, локтӧ, локтӧ! Мый нӧ? Мый нӧ? О, эстӧн тай. Пызан пӧ карабаш нин, кодӧс нӧ виччан? Мый нӧ кумавтас, аттьӧа да, мӧдӧны локны. Но, Маш, тэнӧ, мый нӧ верӧсса каскысь эн нюмӧдан? Ог на, ме зэй на вед томлы, ог на, ог на сетны, мый нӧ. Но, а мый нӧ гашкӧ нӧ ног сэтшӧм? А тэ вай мунны да вакад пывсяны, ва новлыны юкмӧсысь. Ва новлыны эськӧ бур. Но? А пызан сайысь мун, суд, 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 суд. Суд, суд, суд. Суд, суд, суд. видза, кума. Ой-ой, вот это сейчас локтісны, слава. А мый нӧ, оз позь волыны? Частӧ на позьӧ волыны. Эй, вообще-то, шайтор-то юышта. Так, Настасья, Вячеслав, тайӧ чӧлӧнь, бузгӧдыс оз кыв. А мый нӧ ме сійӧс ыстiв, вала, кыся нӧ вакатлыны. Лэччис. А мый нӧ, кокни чайторсӧ юам, а мый нӧ менам тайӧ эстӧн чекушка вӧлі, а чекушкаыс вошӧма абу, забылас. Но и ячко, но и ячко, ӧні бара синмыс бергӧдчас, сымында юасӧ, чекушкасьыс винасӧ. Вот кӧсйӧ нанитас синсӧ, оз жӧ пикӧсьны юрас сылы. Ой, вайӧ мый нӧ сэсся, вайӧ локті чайтомсӧ кӧть юам, мый нӧ сэсся каран. Ой-ой-ой, мӧдина, чекушка, миша, чекушка заптыта кӧть, чекушка то мыштама. Вот которӧ. Мый нӧ, петін киа ветлан. Но, мый нӧ сэсся, колӧ, колӧ, колӧ. Ой-ой, да ой-ой. Мый нӧ, кума, кутшӧм нӧ нин кӧть оланныд? А мый нӧ олам, сякӧй олӧмсӧ олам. Важӧн тай вӧлі, зэй бура ворсны кужис гармошкаӧн да. Гармошкаӧн ворсӧ да висьталӧ: Настася, вай мукӧд сьыв да, пара песня кӧть ме сьыла да висьталӧ, кызы. Ну ладно, мый нӧ сэсся, пукся да и кыза пара песнясӧ. Ворсӧ. Колӧ кызны. Но, а сэсся и гусьӧн, гусьӧн пета керкасьыс. Пета да оз сулӧ. Ас бӧрся и сотсӧ кыска. Сэсся сэтӧн кор не кор пукышта, да и бӧр кыра. Кыра да быттьӧ гортын и вӧлі, и кытчӧ и мунлы. Оз и казёл, мый ме мунлі сы дорысь. Но, а мый нӧ сэсся ӧні? Вайӧ юӧ чайнытӧ да. Гадайтчам, а мый нӧ вежа пӧра да, мый нӧ гадайтчам. Ме эта веська ислы зэй нин висьталі, миша, том на нылыд да, верӧсса ог мӧдӧ сетны. Колӧ ведь аддзыны жӧ. Мый нӧ, красавица быдмӧма нин, не, конечно. А мый нӧ, кутшӧм гадайтчам? Ми, мамӧ, асьным гадайтчам гусьӧн нӧяскӧд. Вайӧ, вайӧ да, сисьтӧ да петкӧдла. Мый нӧ, ми ӧд важӧн тай гадайтчылім жӧ сисьӧн. Карты ми сякӧ гадайтчылім. Кольцо пырыс этадз гадайтчам. Колӧ, колӧ. Мамӧ, видзӧд, код ме дорам локтӧ. Мый нӧ, топ тай трактор кӧть мыйкӧ. Сэтӧн видзӧд. Топ тай трактор. Колеса. Ой, мен тай кажитчӧ кора доддя. Ну, трактор, трактор, трактор. Трактор. Кутшӧм тракторист? Трактор, оз ков тракторист. Ме мӧда карӧ мунны он. Ӧні озыр кова. Тракторист. Тракториста любить надо приготовиться, тонну мыла закупить, а потом знакомиться. У-у-у! Мамӧ, кыссьӧ тэн сӧмын мылаыд. А мый нӧ пока готовитам, а сэсся ведь и аддзам. Оз ков, озыр колӧ, машина, карӧ мӧда мунны. А мый нӧ сэсся, машинаӧн кӧ колӧ, сідзкӧ давайте, давай, шыбитам ывлавылӧ ӧбед саяс. Гынкод, гынкод, но. Кытчӧ нырыс усяс, сэтысянь и кутам сужӧны Валентиналы виччысьны. Вайлы, кульлы, боксьӧд гынкодтӧ да шыбитлы. Валя, Валя, кызлы, кызлы. Вай локтӧ видзӧдам. Кызлы. Эз сэтшӧм сторона шыбит, кытӧн озыр кияс олӧны. А и тракторист лоӧ шыбит. Но, мый нӧ, кывзам, кытчӧ мунӧ. Ой, Ерема! Сідзи колӧ, сідзи колӧ тэнад. Сюр. Мӧді кӧсйи тэнӧ вина бутылка вайи, тадзи кушка да, мӧді вина дорйӧн ютыштӧ да. Босьті бутылкасӧ. Ме эг босьтлы. Бара синмӧд на. Миштала эг босьтлы. Бара синмӧд на виччӧма. Пока тут начала. Вит пиняс, ачыд ай кӧ Матрона московскӧй. А ме деревенщина. Матрона. Ме тэнад кӧвнитан. Ог нинӧм кӧвнит. Ог нинӧм кӧвнит. Кундрия юрсиа вӧлі. Видзӧдам, кундрия вӧлі. Бараш такой. Да. Код гармоньсӧ босьта. Но, вспомнита, вспомнита. Но, ставнас потшмӧсьыс вилалӧны. Но, мый нӧ. А тэ лабутньыа вӧчӧ да. Бура пукалам да, гашкӧ, песня сьылам. Кутшӧм песня бара кодан сьылам? Сейчас. По Дону, по Дону гуляет. Эн сійӧ сьыл. Козйӧ, козйӧ сьылам. А, козйӧ, козйӧ. Как родная меня мать провожала, тут и вся моя родня набежала. Мый нӧ, сваття, сэтшӧм алтнад горалан? Мый нӧ, проводы ведь сегодня в армию. Мый нӧ, кодлӧн нӧ? Да лыддьысьяслӧн. А миянтӧ корисны жӧ? Но эз корны да, ветлам проводиласӧ, позьӧ ветлыны. Девочка, иди. Чӧлкасьяс дорны. Митрей бригадаас якӧрка керасьны да быд во дорӧма кутӧдзыкӧ воштӧны. Помсӧ ваясны. Неыджыд бӧрын валан да пуня. Да, рытын. Петя, косасӧ вӧлі, йывсьыс сидзӧмаӧсь да. Ой, сейчас, наверное, не будешь, не? Они уже, да, а вот я привыкать, да? Да, да. Сейчас, девочка. Я, я. Давай, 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 давай. Да. Папа, делай, девочка. А, вот. Бригадир, да, да. Колӧ зэв уна храпья, зэв уна кузь картуя. А когда да? Шыяс усян кӧрӧны, рӧбитас ло. Эй, хорошечки, да. Сутыс на этша. Кызьы, томса тямиге, ну-ка, сиди вонны. Ха! Ӧттӧ ваттьыс виланды, ларе бабы лозыле. Давай ты мне баттьысь, мужика, кӧнӧс гижа берегоны. Письме. Ну, давай, не везде, да? Бабушка сказала. Орнэ. А том тай рытнас. Том не рытнас. А менам мед пароходыс бура рытнас мунӧ. Мунӧ, господи. Мунӧ, да, мунӧ. Зоя тьӧтын дорӧ ветлӧ, да менам уджӧ вылас, дорӧ берегас, да мамныд тӧждӧдас. Только на мыдмис, не знаю, что он уже. А ему можно больше ортсасны, а уже никакого армия мунӧ. О, господи, мунӧ. Ой, гажтӧм жӧ нин кычнята, мый нӧшта школьничигӧн пыр гажтӧм, мамайдын, только винтысь да лымъяссӧ лыддьыд. Ой, сідз, сідз, кума. Накӧд миянлы лымйӧдз торъяс гажтӧмалӧны, налӧн ас костаныс тоже кутшӧмкӧ надея. Ой, вай, Вася, ини мун армияӧ. Ой, Рома пиӧй, мыйла тэнӧ зӧкӧдитӧ. Ваче кепысь да носки армияӧ мед кокыд оз кытлы, тайӧ кыскалан да, паужин да, да бара ваче. Ой, да. А ме со чӧскыд пӧжас вайи, мед куш туяд кынӧмыд оз тшыгъяв да бура ветлан. Ой, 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 ой. Бура служи, юрнымӧс эн узьты. Кужан, значит, дойдчыны, аккуратно кужан ветлыны. А служба есть служба, колӧ ятыс защититны. А юяс ӧдйӧ да ӧксьӧдӧ. Но уна синйысьлан да, но уна ог йывсьы. Ветлан да воан да, миян тэ, ай, да, ветлан, миян тэ, куйтӧ сӧлӧ, а миян отпускӧ. Ниме ветлан юя. Ой, а мый нӧ коран? Ой, дона, верно, благословит да, Бог да, мур туй вылӧ кыладӧн ветлыны да ӧдйӧ бура пӧртны. Кутшӧмкӧ праздникъяссӧ ыдждӧдісны. Бура мокчалысь сьӧлӧмшӧр коллектив. Крещение лун пуктасны. Ой, рӧдняыс нин медасюр. Ло бурня дорӧ петавлыны да пӧдансӧ восьтыны. Енмыс мед вежӧдас васӧ. Лӧсьӧдчышта, кӧть пызанӧс лӧсьӧдышта. Подругаясӧс мӧдісны на волыны да. Тайӧ праздник водзын да мича на пасьтасьны, наверно, на мича жӧ пасьтасясны. Праздниксӧ любитӧны да. 12 чассӧ ӧтлаын мӧдім встретитны да, панкук на тайӧ. Чай пузьӧда да чайӧн ютала. Ой, ме да мый нӧ, сарпӧ юрӧс кучерӧдінтӧм да пачӧс да сикті али. Ок, тӧд, ловлы ветлыны визьлыны. Пырӧ, мадаясӧ, пырӧ, пырӧ. Пырӧ. Ай, мича олан, соседка. Локтӧ, мича, локтӧ, мича. Ой, прӧйдитӧ, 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 ай, пуксьӧ. Пуксьӧ, пуксьӧ, пуксьӧ. Ой. Ай, пуксьӧ. Пуксьӧ, пуксьӧ. Виччы, виччы, виччы. Бура нин полясис. Пиыс. Тотчыштам кӧть. Тотчыштам да. Ветлі вед пачӧс визьлыны сиктӧ. А крещение водз вылын пачсӧ мыйсӧ оз позь кольны. Лёкъясыс вермас пырны, а мынтыны, наысь мыннысӧ, ой-я, кутшӧм сьӧкыд. Ой, забыл, ме ведь тоже пачӧс локті да, наверно, вунӧдчи сиктнысӧ. Ветла да визьла. Кытчӧ, кытчӧ мунан, бабӧ? Да сиктӧ мед аттьӧ мед сиктӧ. Да сиктӧ. Пуксьы да шойччы, сідзи мыйкӧ локтіга. Ай, чайсӧ юа, весьшӧ да чайсӧ юа. А мыйкӧ кӧ да юӧны, а лёкыс кӧ вырас да, кытчӧ ветлыны колӧ, пекасис. Ой, зэв ведь сьӧкыд ветлынысӧ, ох, кутшӧм сьӧкыд. Кӧзяйкаыслы колӧ венчайтчан паськӧмсӧ пасьтавны, Ен водзас сисьяс ӧзтыны да бура нин Енмыслы кевмыны, молитва лыддьыны, ведь лешакъясыс мунасны, бергасьыс. А меным на бабӧ висьталіс, ӧшинь рамаас колӧ сирӧн крестъяс карны, йӧвӧс колодаас тоже колӧ крестъяс карны, не ӧтик лёк оз пыр. Сідз, сідз, ӧшинь час колӧ, колӧ, колӧ крестъяс карны. Ой, а мый нӧ, чайсӧ вай юа, лёкъяс йывсьыс сэсся ог и сёрнитӧ, медлӧ мунасны кытчӧкӧ. А кор нӧ сэсся сёрнитны, висьталанныд тай, бурня дорас оз позь васӧ босьтны, сёрнитны, оз сэсся. Оз, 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 бурня дорас сап оз кӧ чӧлӧй. Бурня дорас. Вайлы, вай, мадаясӧ, вайлы чайсӧ юам, а сэсся сыбӧрти. Ай, юа, юа, юа. Сьылыштам, Барсик. Сьылыштӧ менӧ кажитчӧ праздник, помна школа весиг. А кутшӧм жӧ песня сьылыштам? Володя, петалам, сьылыштам. Ну, дурня дурас, я не думала, конечно, сьылам, сьылам. А ті кылінныд, Крещенньӧ водзвылас кӧ понъяс гутӧныс висьталӧныс, ягын уна звер пӧтка лоас. Менам вед нин кык лун понмыс увтӧ. Ковмас айӧн висьтавны, медлӧн охота кежас готовитчас. А нӧшта на висьталасны, крещенньӧяс кӧ лым усьӧ, сідзкӧ воыс озыр лоас, уна нянь босьтасны. А талун как раз лым усьӧ. А нянь выйым и олӧм выйым. Ага, да. А вайӧ, пожалуйста, мараясӧ, сьылыштам няньӧн да солӧн песнясӧ. Сьылыштам. Да, вай подходи. А томъясӧс ӧд уна на оз тӧдны, мый колӧ карны васӧ босьтігӧн. Менам тай нукӧ, мый ми, ме дорам рад локтіс. Бабӧ, ме вед ва босьті. А жаль, тэнӧ гӧгӧртін бурня гӧгӧрсӧ. Эг! Вот ӧд куимысь бурня гӧгӧрсӧ колӧ гӧгӧртны. Колӧ гӧгӧртны. Колӧ, колӧ. А молитва на эськӧ кутшӧмкӧ колӧ лыддьыны. Да ме вед нин сад мунӧдчи, сад мунӧдчи, важӧн эськӧ лыддьыны, а гашкӧ, кодкӧ ті тӧданныд? Ме тӧда. Но вай жаль лыддьы, вай мада лыддьы. Во Иордане представившийся Тебе, Господи, творческое явление поклонения, Родитель во гласе святительствовавший Возлюбленная тебе, возлюбленного-то сыя именуя, идут в виде голубине, и святого сын в словесе утверждение, явися Христе Боже, ими просвещая, слава Тебе, Живодавче Христе нас, ради ныне плотию, крестивше от Иоанна до Иордания. А ӧні кутшӧм бур кывъяс, а ӧні кутшӧм бур кывъяс. А тэ ставсӧ нин вунӧдчан. А мӧдас сідзкӧ бара кутасны войлыны том йӧзыс, вӧвъяс да сикт кузяыс. Ой, мыйла? А медланӧ лешакъясыс да лёкъясыс мунасны сиктсьыс. Сэк точно некод эськӧ нинӧм лёкыс оз коль. Бура нин гримедасны. Ой, Василий. А мый нӧ, чайныд тэ вай нӧшта юӧ, юӧ. Да куим бӧрдім, мый пока сьылім да, сёрнитім да, чайныд тэ юӧ да. А да ясӧ, ватланныд тэ босьтінныд, э? Босьті, босьті. А я ватланныд тэ босьті. Ӧш, курня дорас. Чӧла, эн сёрнитӧ, эн шумитӧ. Кенмӧс васӧ вежӧдіс нин. Сэсся, эн шумитӧ. Локтӧ, Кыдзи важӧн енбиа морт медводз сӧвмис, а сэсся вуджӧдіс быдмысь войтырлы ассьыс тӧдӧмлунсӧ, сідзи миян артистъяс зільӧны юксьыны кужанлун сямнаныс. Рытъяснӧ пукаласны миянкӧд Селяюрысь актёр самодеятельнӧй коллектив. Лэчытӧг петкӧдласны. Света! Света! Бабилы бала ветлы, Света! А? да мачӧн, а ӧні мича сьыланкывъяс сьылім, а найӧ компьютер дорын. Джоджсӧ оз тӧд, мыйсӧ сэтшӧмыс, теляныс мыйкӧ сёялӧмаӧсь. Эта висьӧм, этая висьӧм ме тіянлысь. Найӧс колӧ урчитовны. Щас тайӧ ме ставнытӧ ме лечитала. Тадз, виднӧ, кыдз нӧ бабӧ менӧ лечитіс. А? Сабырӧ. Гусьӧн ай-мамысь пелёнка пытшкӧ гартісны да пач пытшкӧ сюйлісны. Да этшӧ пӧжыштны колӧ найӧс. Вот тадзи лечитісны важӧн. Вот, щас тайӧ, ме щас тайӧ тіянтӧ лечитала, зэв. Ӧтнас ог справитчы, колӧ кодӧскӧ рӧд корны. А? Тінь тай, Федор Иваныч Кузьма! Волы, волы! Менам сійӧ близкӧй рӧд. Сылӧн праб Акулина бабыс да менам прадедӧ Никул двоюроднӧй вокъяс. Близкая родня. Федор Иваныч Кузьма, волы, волы! Пырӧ, пырӧ, пырӧ! Федор Вась Кузьма, но и ним! Федор дедӧ, Вась айӧ, а Кузьма ачым. Вот тебе, Федор Вась Кузьма. Вот тебе, Федор Вась Кузьма. Ну-ка, вай, отсышт. А тіянӧс ставныд сідз пӧжалісны? Пӧжалісны. Челядьсӧ пелёнка пытшкӧ гартасны да шонӧдыштасны. И висьӧмыс и прӧйдитас, а мый нӧ важӧн больничаыс эз вӧв. Ставсӧ этадз пач пытшкын пӧжалісны, ставнысӧ. Эй, ӧктым, эй, гадайтчӧм. Ив тіян оз ни компьютер сайын вун-вунӧн пукалӧ. Федор Вась Кузьма, тэнӧ лечитны жӧ. Ой, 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 ой. Налы челядьсӧ велӧд, кыдзи ми гадайтчалім. Вот так. Юр вылас нянь шӧрӧм пуктам. Мый кылан, сійӧ во кежлас и лоас. Вевттям пышъянӧн, а позьӧ на и скатертьӧн. Кызы, брат. Но кызыны колӧ. Тані ӧтнасыс вӧлі. Чепсялӧй, чепсялӧй, чепсялӧй. Ну, кылін мыйкӧ? Колокольчикъяс. Ой, свадьба лоӧ, свадьба лоӧ. Кыдз? Дзоля чуньяснан босьтчалӧй. Так, ӧти, кык, куим, нёль. Нёльыс оз позь, позьӧ нечётное число. Куимен, витӧн, сизимен. Федор Вась Кузьма, сутлыжалӧ. Ой, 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 гадайтчӧдысӧ. Кызӧ бура, мый кыланныд став деревняыслы, во кежлас тай лоас. Ща, кызӧ. Ну, уже мича песня! Песня, кутшӧм песня? Птичкаяс. Птичкаяс. Ой, кутшӧм мича сьыланкыв. Да, бура. А ворсім и танкъясӧн. А Кострома. Кострома. А Кострома пуксьӧ Чурбак вылӧ. Пуктӧ тур Кутшӧм веретено, веретено. Козяль. Ай, козяль. Жаль. А тіян моз кӧ, рочьяс моз прялка, миян моз кӧ козяль, а тіян сутлы жаль, и давно пуктыштан. Вот. Ой, я вунӧді нин, кытчӧ колӧ пуктынысӧ. Вунсӧ вылыс сиа. Тадз, гӧтыр! Гӧтыр! Кытчӧ сувталам, и шуам: Костромушка прядёт, Иван дремлет, дремлет, далеко ли Кострома? И сэсся воӧдам. Костромушка прядёт, Иван дремлет, дремлет, далеко ли Кострома? Костромушка прядёт, Иван дремлет, дремлет, далеко ли Кострома? Слава тебе, Господи! Лечиталі. Ой, ме вунӧдчи турунысӧ! Турунысӧ вунӧдчи! Далеко ли Кострома? Для вручения дипломов приглашаем руководителя администрации муниципального района Ижемский Любовь Ивановну Терентьеву. Не успел, да? Не успел? Закончился замечательный фестиваль. Для детского возраста многое было открытием, а для старшего поколения, для нас, как будто в детство окунулись, в юность. Вот Арина Алексеевна сидит, так много учила она нас в школе танцевать. И падыспань, и краковяк, и мы всё это танцевали. Все учителя умели это делать. Ну, а как машкулица ходить, так всем коллективом. Открываем секреты, так, Ангелина Поликарповна? Поэтому всё это было замечательно. И хорошо вспомнить эти дни, и пусть они сохранятся, и пусть наши дети, наши внуки хранят эти традиции. И вручаем дипломы за замечательное выступление. Дипломом награждается театральный коллектив «Рубин», Вертепский дом народного творчества. Людмила Фёдоровна. Несколько слов. Спасибо за внимание. Дипломом награждается Вертепский, опять же, ещё один коллектив за участие в районном фестивале. Ещё один. Да. Ваш. И ещё один. Робертовна забыла ещё один диплом. Девочки, девочки, девочки. Дипломом награждается коллектив Большегаловского дома культуры. Дипломом награждается коллектив Гамского сельского дома культуры. Награждается коллектив Усть-Ижемского сельского дома культуры. Дипломом награждается народный хор Бакуринского сельского дома культуры. Дипломом награждается театральная группа «Актёр» Щельяюрского. Награждается дипломом Диюрский сельский дом культуры. Дипломом награждается Мохчинский сельский дом культуры. Дипломом награждается Вертепская основная общеобразовательная школа. Елена Владимировна. Дипломом награждается Диюрская основная общеобразовательная школа, детский сад, группа дошкольников. Спасибо всем. Спасибо всем, что пригласили нас, что мы поучаствовали, привезли детей. Спасибо большое родителям, что откликнулись. За костюмы большое спасибо. Очень понравилось. Похлопаем. Шуям став бурсӧ, вежӧра, сюсь, шаньсьылӧма да мыркыда йӧзӧй. Ыджыд аттьӧ ставлы, кодъяс пырӧдчисны гаж котыртӧмӧ. Торйӧн нин артистъяслы, мый сьӧлӧмсяньыс гажӧдісны. Прӧститӧй миянӧс, мыйкӧ абу кӧ сідзи. Аддзысьлытӧдз!